Il faut que tu prophétises encore sur un grand nombre de peuples, et de nations, et de langues, et de rois. Apocalypse 10, verset 11. Telle est la mission que nous avons accepté de remplir jusqu'à ce que la terre soit éclairée de la gloire de Dieu. Ok. Okay. Let us begin with prayer. Commençons avec la prière. Precious Heavenly Father, Précieux Père Céleste, we thank you so much for this Sabbath day. nous te remercions pour ce jour de sabbat We want to meet with you in a special way. et nous voulons te rencontrer d'une façon spéciale. We want to honor you with everything we say and do. Et nous voulons t'honorer avec toutes nos paroles et tous nos actes. Thank you for your presence with us now. Merci pour ta présence parmi nous maintenant. I pray that you will speak through me Je prie pour que tu puisses parler à travers moi and help the people to have ears to hear. et aide le peuple à avoir des oreilles pour entendre. And we thank you for this in Jesus' name. Et nous te remercions pour cela au nom de Jésus. Amen. Amen. So this morning we are talking about spiritual health. Ce matin, nous allons parler de santé spirituelle. Without spiritual health, we will not see God. Sans la santé spirituelle, nous n'allons pas pouvoir voir Dieu. We will not spend eternity in heaven. Nous n'allons pas passer l'éternité au ciel. To have spiritual health, we must be connected to Christ. Pour avoir la santé spirituelle, nous devons être liés au Christ. Jesus describes spiritual life like this. Jésus a décrit la vie spirituelle ainsi. I am the vine, and ye are the branches. Je suis le cep et vous êtes les sarments. He that abideth in me, and I in him, Celui qui demeure en moi et en qui je demeure, the same bringeth forth much fruit. For without me, you can do nothing. il porte beaucoup de fruits car. What did you read exactly? Because there is something missing over there. Oh, you read that part? Yes. Ok. Donc, il porte beaucoup de fruits car hors de moi, vous ne pouvez rien faire. The Bible shows that spiritual health comes from God's word. La Bible indique que la vie spirituelle provient de la parole de Dieu. The words that I speak unto you, Les paroles que je vous ai dites, they are spirit and they are life. elles sont esprit et vie. And thy word have I hid in my heart. Et aussi, il nous est dit, j'ai serré ta parole dans mon cœur That I might not sin against thee. afin de ne pas pécher contre toi. Spiritual health requires a daily connection with God. La santé spirituelle implique une connexion quotidienne avec Dieu. Spiritual health isn't a one-time experience, it's a daily experience. Elle n'est pas le fait d'une expérience unique, mais le fait d'une expérience quotidienne. Jesus said in Matthew 4:4, Jésus déclara en Matthieu 4, verset 4, but he answered and said, it is written, Jésus répondit, il est écrit, man shall not live by bread alone, l'homme ne vivra pas seulement de pain, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. mais il vivra de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. And if we want to impart life to the world around us, we must receive that life from Et God. si nous voulons impartir cette vie autour de nous, nous devons recevoir cette vie d'en haut. Spiritual health grows through prayer, Bible study, and an ongoing relationship with God. La santé spirituelle s'accroît et à la suite et au travers de la prière, d'études bibliques et d'une relation continuelle avec Dieu. It
involves growth and transformation. Elle implique la croissance et la transformation. Spiritual health is not static, it continues to grow. La santé spirituelle n'est pas statique, elle continue à croître. And we're told Et il nous a été dit by Ellen White, par Ellen White, in order to grow up into the full stature of Jesus Christ, afin d'atteindre la pleine stature de Jésus-Christ, we must ever be learning of him, nous devons sans cesse apprendre de lui, ever beholding him, sans cesse le contempler, and thus becoming changed from glory to glory, et ainsi être transformé de gloire en gloire, from character to character, de caractère en caractère, from our own imperfection and inefficiency to the perfection of Christ's character. passant de notre propre imperfection et de notre inefficacité à la perfection du caractère du Christ, Seeking always more and more the higher life, en recherchant toujours davantage la vie spirituelle, to follow the principles of heaven. afin de suivre les principes du ciel. Through the pure, unselfish example of such a life, Grâce à l'exemple pur et désintéressé d'une telle vie, others would learn of God's ways and will. les autres découvriraient les voies et la volonté de Dieu, Their hearts would be warmed, leur cœur serait interpellé and their course of life would be onward and upward. et leur parcours serait marqué par le progrès et l'élévation. Uprightness and integrity would mark their course of action. La droiture et l'intégrité caractériseraient leur conduite. So spiritual health means allowing God to change our character. Donc, la santé spirituelle implique de permettre à Dieu de transformer notre caractère, Of becoming more like Jesus d'être semblable à Jésus and continuing to grow. et de continuer à croître. It requires surrender to God. Cela implique de s'abandonner à Dieu. Spiritual health comes when we give ourselves fully to Him. La santé spirituelle vient lorsque nous nous abandonnons complètement à lui. In Romans chapter 12, we read, En Romains chapitre 12, nous lisons I beseech you, therefore, brethren, Je vous exhorte donc, mes frères, by the mercies of God, par les compassions de Dieu, that ye present your bodies a living sacrifice, que vous offriez vos corps en sacrifice vivant, holy, acceptable unto God, saint et agréable à Dieu, which is your reasonable ce service. qui est votre service raisonnable. This is key. Et cela est un texte clé. Spiritual life can never be obtained without an entire surrender to God. That's the next slide. La santé, ok, la vie spirituelle, eh bien, on ne saurait l'obtenir à moins de s'abandonner entièrement à Dieu. So your theme song Donc, cela est contenu dans votre chant thème. is a very important message for us. C'est un message très important. I like to memorize God's word, and I hope you do too. J'aime mémoriser la parole de Dieu et j'espère que vous aussi. To memorize, I first read through the text many times. Pour mémoriser des passages, je lis le passage plusieurs fois I think about what the verse means to me and how it will change my life. et je pense à ce que le verset signifie pour moi et comment il va transformer ma vie. I was recently meditating on Psalm 23, Et je méditais récemment sur le psaume 23 and I saw a very nice picture. et j'ai vu une image très belle. Psalm 23 is one of the most comforting and personal passages in the entire Bible. Le psaume 23 est le passage le plus réconfortant de la Bible. It describes our relationship with God using the picture of a shepherd with his sheep. Il décrit notre relation avec Dieu en employant l'image d'un berger et de sa brebis. A picture that Jesus later applies to himself in John 10. Une image que Jésus appliqua à lui plus tard en Jean 10. He said, I am the good shepherd. The good shepherd giveth his life for the sheep. Il dit, je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. So let us walk through Psalm 23 together. Donc, parcourons le psaume 23 ensemble. So the passage begins, the Lord is my shepherd, I shall not want. Le passage commence en disant que l'Éternel est mon berger, je n'aurai point de disette. He maketh me lie down in green pastures. Il me fait reposer dans des parcs herbeux He leadeth me beside the still waters. et il me conduit le long des eaux tranquilles. Restoreth my soul. Il restaure mon âme.
He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. et il me mène dans les sentiers unis pour l'amour de son nom. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, Même quand je marcherai dans la vallée de l'ombre de la mort, I will fear no evil. je ne craindrai aucun mal, For thou art with me, car tu es avec moi. thy rod and thy staff, they comfort me. C'est ton bâton et ta houlette qui me consolent. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Tu dresses la table devant moi à la vue de ceux qui me persécutent. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Tu oins ma tête d'huile et ma coupe est remplie. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Quoi qu'il en soit, les biens et la miséricorde m'accompagneront tous les jours de ma vie et mon habitation sera dans la maison de l'Éternel pour longtemps. So we're going to take this one verse at a time. Donc, on va prendre un verset par verset Let us look at verse 1. et considérons le verset 1. The Lord is my shepherd. L'Éternel est mon berger. David begins with something very personal. David commença avec quelque chose de très personnel. He said, The Lord is my shepherd. Il a dit, le Seigneur est mon berger. David was a shepherd of sheep. David était un berger de brebis And David is writing this psalm. et il a écrit ce psaume. And in this psalm, David identifies himself as the sheep and claims Jesus as his shepherd. Et il s'identifie à une brebis et Jésus comme étant le berger. The sheep follow the shepherd and obey the shepherd. La brebis suit le berger et lui obéit. And the shepherd is in control of the sheep. Et le berger est au contrôle, il devance la brebis. David understands what he is saying. David comprenait ce qu'il disait. He knows that the sheep are totally dependent on the shepherd. Il comprenait que la brebis est totalement dépendante du berger And those sheep follow the shepherd wherever the shepherd leads them. et que les brebis suivent le berger où qu'il les conduise. So the sheep are surrendered to God's plan for them. Donc les brebis s'abandonnent au plan que Dieu a pour elles. This is salvation. Ça, c'est le salut. Our theme song, I surrender all. Notre chant thème, oui, prends tout Seigneur. Have you surrendered to allow your shepherd to guide you and direct your steps? Vous êtes-vous abandonné au berger complètement abandonné au berger afin qu'il dirige tous vos pas? Many say the Lord is my shepherd, but they are still in control of their own lives. Beaucoup disent que l'Éternel est mon berger, mais ils sont encore au contrôle de leur propre vie. We must make sure we accept our position as sheep Nous devons être sûrs d'avoir accepté notre position en tant que brebis and that we are following our shepherd. et que nous suivons notre berger. The shepherd decides where the flock of sheep go and where they will feed. Le berger décide où iront les brebis et où elles se nourriront. The shepherd knows what is best for the sheep. Le berger sait ce qu'il y a de mieux pour les brebis. We are sheep. Nous sommes des brebis. We must surrender our will, desires, and plans to our shepherd. Nous devons abandonner nos plans et notre volonté au berger. Sheep are defenseless animals. Les brebis sont des animaux sans défense. They are easy prey. Ce sont des proies faciles. They have no defense against their predators. Elles n'ont pas de défense contre leurs prédateurs. They need a shepherd to lead them and guide them, Elles ont besoin de bergers pour les conduire et les diriger, to protect them and to feed them. pour les protéger et pour les nourrir. Ellen White says in The Desire of Ages, Ellen White déclara dans l'ouvrage La vie de Jésus, as an earthly shepherd knows his sheep, tout comme un berger terrestre connaît ses brebis, so does the divine shepherd know his flock. le berger divin connaît son troupeau. He knows us all by name. Il nous connaît tous par son nom. We have such a good shepherd. Nous avons un si bon berger. He is gentle and caring. Il est gentil et il prend soin. Also in Desire of Ages, Ellen White says, Et toujours dans Jésus-Christ, Ellen White déclare,
He calleth his own sheep by name and leadeth them out. Il appelle par leur nom les brebis qui lui appartiennent et les amène dehors. And the sheep follow him, for they know his voice. Et les brebis le suivent parce qu'ils connaissent sa voix. The eastern shepherd does not drive his sheep. Le berger oriental ne chasse pas ses brebis en avant. He depends not upon force or fear, Il ne compte ni sur la force ni sur la crainte, but going before he calls them. mais il va au-devant d'elles et les appelle. They know his voice and obey his call. Elles connaissent sa voix et répondent à son appel. So does the Savior shepherd with his sheep. Notre sauveur et berger agit de la même façon à l'égard de ses brebis. Verse 1 also says, I shall not want. Euh, je ne manquerai de rien, est-il dit ensuite. I shall not lack anything necessary for my well-being. Je ne manquerai de rien de ce qui est nécessaire pour mon bien-être. This does not mean we get everything we desire. Cela ne veut pas dire que nous allons obtenir tout ce que nous désirons. It means we will not lack what we truly need. Cela signifie que nous ne manquerons pas de ce dont nous avons réellement besoin. God provides abundantly. Dieu a abondamment pourvu. David has learned to trust God no matter what the circumstances. David avait appris à faire confiance à Dieu, quelles que soient les circonstances. Even when he was being pursued by King Saul, who was determined to kill him, Même lorsqu'il était poursuivi par le roi Saül qui était déterminé à le tuer. he trusted the shepherd. Il faisait confiance au berger. David wasn't perfect, David n'était pas parfait, but overall, he kept coming back to God. mais en fin de compte, il est revenu à Dieu. Repenting sincerely and surrendering to God's will for his life. S'est repenti et s'est complètement abandonné à Dieu. Il lui a remis sa vie. And so should we. Et c'est ce que nous devrions faire également. Obedient, trusting sheep are perfectly content in the Lord and with what the shepherd provides for them. Les brebis obéissantes et... oh, la brebis obéissante et non, je reprends, désolé, parce qu'il y a un problème de conjugaison. Les brebis obéissantes et confiantes sont parfaitement contentes dans le Seigneur et, et, et avec ce que le berger leur donne. Are you perfectly content with what your shepherd has provided for you? Êtes-vous parfaitement satisfait de ce que votre berger vous a donné? We make this decision by faith. Nous prenons cette décision par la foi. Often we find ourselves in places of trial when it is not easy to trust God's plan for us. Parfois, nous nous trouvons dans des positions d'épreuve où ce n'est pas évident de faire confiance à Dieu. In Philippians, it says, En Philippiens, il est dit, Not that I speak in respect of want, for I have learned in whatsoever state I am, therein to be content. je ne dis pas cela par rapport à mon indigence, car j'ai appris à être content de l'état où je me trouve. Let us be content with what the Lord has given us. Contentons-nous de ce que Dieu nous a donné. We must trust God, our shepherd, to provide for our physical, spiritual, and to needs and to guide us in the best path for our spiritual growth. Nous devons nous confier en Dieu, notre berger, en ce qu'il pourvoit à nos besoins physiques, à nos forces spirituelles et qu'il nous guide le long du meilleur sentier pour notre croissance spirituelle. He maketh me to lie down in green pastures. Le chapitre continue en disant, il me fait reposer dans des parcs herbeux. This is a picture of peace and nourishment. Cela est une illustration de paix et de nourriture ou de ravitaillement. In green pastures, the sheep see abundant food. Dans les parcs herbeux, les brebis voient une abondance de nourriture. God provides for us physical and spiritual food. Dieu pourvoit à notre nourriture physique aussi bien que spirituelle. Sheep are not always gentle and kind. Les brebis ne sont pas toujours gentilles et douces. There are sheep who are cruel to each other. Il y a des brebis qui sont cruelles les unes envers les autres.
They butt each other and try to dominate other sheep. Elles mordent les autres et essayent de dominer d'autres brebis. They want their own way, Elles veulent suivre leur propre chemin. and they want other sheep to esteem them and follow them. Et elles souhaitent que les autres brebis aient une grande estime d'eux and follow them, Follow them. et les suivent. The shepherd knows which sheep these are. Le berger connaît quelles sont ces brebis. He watches and he intervenes. Il surveille et il intervient. He disciplines the sheep. Il discipline les brebis. He protects the innocent sheep. Il protège les brebis innocentes. Sheep also wander away, Et les brebis aussi parfois s'écartent. and the shepherd goes after those stray sheep. Et le berger va à la suite de ces brebis égarées. I am so thankful for this Et je suis vraiment reconnaissante pour cela. because in my life there were times when the shepherd had to come after me. Parce que dans ma vie, il y a eu des moments où le berger a dû venir après moi. We are so much like sheep. Nous sommes véritablement semblables à des brebis. In Isaiah 53, it says, En Ésaïe 53, il est dit, all we like sheep have gone astray. nous avons tous été errants comme des brebis. We have turned every one to his own way. Nous sommes détournés pour suivre chacun son propre chemin. The Lord hath laid on him the iniquity of us all. Et l'Éternel a fait venir sur lui l'iniquité de nous tous. Evil angels circulate among the believers, inciting discord. Des mauvais anges circulent parmi les croyants pour semer la discorde. Ah. I'm here too, so you can follow some of this. Okay. Mhm. Some weak believers are under demonic influence. Certains croyants faibles sont sous l'emprise du démon. They are not content, and like Miriam, who questioned Moses, they question the leadership and why they are leader. Ils ne sont pas satisfaits et à l'instar de Marie qui a remis en question Moïse, ils remettent en question l'autorité des dirigeants. They question every decision, whispering words of discord. Alors, et la raison pour laquelle ceux-ci occupent leur poste, ils remettent en question chaque décision. This is what Lucifer did in heaven, and it is the same today. C'est ce que Lucifer a fait au ciel et c'est ce qu'il en est encore aujourd'hui. Satan wants us divided. Satan souhaite que nous soyons divisés. He wants the sheep to wander away from the flock so he can overcome them. Il souhaite que des brebis s'éloignent du troupeau afin de pouvoir les terrasser. Satan is targeting the truth and all who believe the truth. Satan s'en prend à la vérité et à tous ceux qui y croient. We are in the crosshairs of Satan's assault. Nous sommes dans la ligne de mire de l'attaque de Satan. And we need to understand what is happening so we can resist and remember that our battle is not against flesh and blood. Nous devons comprendre ce qui se passe afin de pouvoir résister et de ne pas oublier que notre combat n'est pas contre la chair et le sang. In Ephesians chapter 6, we read, En Éphésiens chapitre 6, verset 12, nous lisons, for we wrestle not against flesh and blood, car ce n'est pas seulement contre la chair et le sang que nous avons à combattre, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, mais c'est contre les principautés, contre les puissances, et contre les princes des ténèbres de ce siècle, against spiritual wickedness in high places. contre les esprits malins qui sont dans les airs. Among our believers, there are always a few who are not easy to get along with. Parmi nos croyants, il y en a toujours quelques-uns avec qui il n'est pas facile de s'entendre. They are listening to the voice of discord. Ils prêtent l'oreille à la voix du mécontentement. They want their own way and they butt against others to dominate. Ils veulent n'en faire qu'à leur tête et s'opposent aux autres pour s'imposer. But our good shepherd knows who they are. Mais notre bon berger les connaît. For the sheep to lie down, there must be peace within the flock with the other sheep. Pour que les brebis puissent s'allonger, se coucher, il faut qu'il règne la paix au sein du troupeau entre eux. Sheep are easy prey. Les brebis sont des proies faciles. The shepherd's presence makes them feel safe.
La présence du berger leur procure un sentiment de sécurité. We must remember that God is with us and will never leave us. Nous devons nous rappeler que Dieu est avec nous et qu'il ne nous abandonnera jamais. We can rest in him. Nous pouvons nous reposer en lui. He has a wonderful plan for us, and if we will just surrender to him, he will work everything out for our good. Il a un plan merveilleux pour nous et si nous nous remettons simplement à lui, il fera en sorte que tout concourt à notre bien. Sheep also have many pests and insects that bother them. Les brebis sont également importunées par de nombreux parasites et insectes. Darts from the devil come in all sizes. Les flèches du diable sont de toute taille. Satan uses insect bites, excessive heat, various aches and pains in our bodies, and irritations from many places. Satan utilisera des insectes piqueurs, une chaleur excessive, diverses douleurs physiques, ainsi que des contrariétés de toutes sortes. But the shepherd works to free his sheep from all these irritations. Mais le berger œuvre pour libérer ses brebis de toutes ces contrariétés. For the sheep to rest and lie down, they must have abundant food. Pour que les brebis se reposent et s'allongent, elles doivent avoir une abondance de nourriture. Happy sheep with full stomachs can lay down and rest. Des brebis heureuses avec un estomac rempli peuvent se reposer. So the sheep lay down when there is peace among the other sheep. Donc, les brebis s'allongent lorsqu'il y a de la paix au sein du troupeau. The sheep lay down when there is freedom from infestations and pests. Elles s'allongent lorsqu'ils sont libres de toute infestation et d'insectes, The sheep feel secure from predators. lorsqu'elles se sentent à l'abri des prédateurs And when the sheep have full stomachs and plenty of food. et lorsqu'elles ont une abondance de nourriture et le ventre rempli. In verse 2, we read that he leads me beside still waters. Au verset 2, il nous est dit qu'il me fait non, il me mène le long des eaux paisibles. So calm, refreshing peace Donc, le calme et une paix rafraîchissante. Jesus provides the calm and peace that we need. Jésus pourvoit au calme et à la paix dont nous avons besoin. He provides the refreshing water of life. Il pourvoit à l'eau rafraîchissante de la vie. And after trials from other sheep and from environmental problems, the sheep are troubled and they need to recover. Et après des épreuves avec... OK. You mean that they have trouble with other sheep, have trouble with other sheep? Yeah, OK. there's discord. OK. Et après que une brebis a eu des discordes avec d'autres brebis et aussi I don't understand the Environmental sentence. problems are Yeah, past. but the sentence, I don't see the sense of the sentence. Okay, so after they have these problems, then they need to recover. Ah, voilà. Donc, après ces problèmes entre brebis et aussi problèmes environnementaux, les brebis ont besoin de se soigner ou d'être restaurées. Our shepherd knows exactly what we need, Et notre berger, c'est exactement ce dont nous avons besoin. and he will lead us beside still waters. Et il nous mènera le long des eaux paisibles. In verse 3, we find, He restoreth my soul. Au verset 3, on nous dit qu'il restaure mon âme. Restoration is healing of the heart and mind. La restauration, c'est la guérison du cœur et de l'esprit. God knows how to restore our souls. Il sait comment restaurer notre âme, Dieu. When we accept Jesus as our Savior, we Lors- come to Him damaged and broken. Lorsque nous acceptons Jésus comme notre sauveur, nous venons à lui brisés et avec toutes nos blessures. We need our soul refreshed by Him. Nous avons besoin que notre âme soit rafraîchie par lui. Our Good Shepherd knows exactly how to restore us physically, mentally, and spiritually. Notre bon berger sait exactement comment nous restaurer physiquement, mentalement et spirituellement. We can trust our Good Shepherd to we can trust our Good Shepherd to prepare us for all the trials we face. Nous pouvons faire confiance à notre bon berger pour nous préparer pour toutes les épreuves auxquelles nous aurons à faire face.
He prepares us for small trials to strengthen us and help us for the big trials. Il nous prépare pour les petites épreuves et nous fortifie aussi pour les grandes épreuves. God will not lead us into trials we cannot bear with his help. Dieu ne va pas nous conduire dans des épreuves que nous ne pourrons pas supporter avec sa force. We can trust our shepherd. Nous pouvons faire confiance à notre berger. We read in Christ Object Lesson. Nous lisons dans l'ouvrage. I don't have that. Okay, but it is Ah, the right one. ok, It's ok, just a ok. different- Dans Parabole de Jésus, Through conflict, the spiritual life is strengthened. l'épreuve fortifie la vie spirituelle. Trials well borne will develop steadfastness of character and special, precious spiritual graces. Supportée vaillamment, elle modèle notre caractère et nous apporte de grandes bénédictions. The perfect fruit of faith, meekness, and love often matures amidst storm, clouds, and darkness. La tempête et l'obscurité sont parfois nécessaires pour amener à maturité ces fruits parfaits de la foi que sont la douceur et l'amour. So without trials, we would not be ready for heaven. Donc, sans des épreuves, nous ne pourrions pas être prêts pour le ciel. So let us thank God for all trials. Donc, remercions Dieu pour toutes nos épreuves. Heaven is worth it. Le ciel vaut cela, n'est-ce pas? We read in 1 Thessalonians, Nous lisons en 1 Thessaloniciens, in everything give thanks, rendez grâce à Dieu en toutes choses, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. car c'est la volonté de Dieu en Jésus-Christ à votre égard. Now I want to share with you one of my favorite quotes. Maintenant, je souhaite vous partager l'une de mes citations favorites. This quote has helped me to have a good perspective through many trials. Cette citation m'a aidé à avoir une bonne perspective dans nombre d'épreuves. It says, Elle dit, above the distractions of the earth, he sits enthroned. il est assis sur son trône, dominant les agitations de notre planète. All things are open to his divine survey. Rien n'échappe à son œil divin, And from his great and calm eternity, et du sein de son éternité majestueuse et sereine, he orders that which his providence sees best. il répand ici-bas ses bienfaits. I memorized this quote many years ago. Il y a bien des années, j'avais mémorisé cette citation, And when I face hardship and trial, I quote it. et lorsque je faisais face à des difficultés et des épreuves, je la récitais. It reminds me that God sees everything. Cela me rappelle que Dieu voit toutes choses. He is aware of my trial. Il est au courant de mes épreuves. He allows trials that are good for me. Il permet des épreuves qui sont bonnes pour moi. So whatever trial I'm going through, it is good for me. Donc, quelle que soit l'épreuve et par laquelle je passe, eh bien, c'est bon pour moi. And I can thank God for the Et trial. je peux remercier Dieu pour ces épreuves. I have a choice. J'ai un choix. I can feel sorry for myself and question, why is this happening to me? Je peux me désoler et me dire pourquoi cela m'arrive, Or I can thank God for working in my life, ou je peux remercier Dieu de travailler dans ma vie ainsi for preparing me for heaven, pour me préparer pour le ciel, and I can trust God's plan for me. et je peux faire confiance à Dieu pour son plan pour moi. Mhm. This is what happened when I was kidnapped. Voici ce qui s'est passé lorsque j'ai été kidnappé. I was sitting in the back seat of my car. J'étais assis sur la banquette arrière de ma voiture. Sitting next to me was a kidnapper making sure I did not move. À côté de moi se trouvait l'un de mes kidnappeurs qui veillait à ce que je ne bouge pas. My head and shoulders were duct taped with only a little slot for my nose so I could breathe. Ma tête et mes épaules étaient recouverts de rubans adhésifs robustes avec une toute petite fente sur mon nez pour que je puisse respirer. A heavy, stinky coat was over my head, and I felt nauseated by the stench of the coat. Un manteau lourd et nauséabond recouvrait ma tête et l'odeur nauséabonde de ce manteau me donnait la nausée. At first, I was begging the Lord to stop the kidnapping. Au début, je suppliais le Seigneur de mettre fin à ce kidnapping. I asked the Lord, I'm going to cry, I'm sorry. I asked the Lord to have us stopped by a police roadblock. J'ai demandé au Seigneur de provoquer une crise cardiaque chez l'un de ces 3 kidnappeurs. I asked the Lord to make all the car tires go flat. J'ai demandé au Seigneur de faire en sorte que
que la police donc les arrête et aussi que tous les pneus de toutes les voitures puissent être crevés. I was urgently pleading with God to free me. Je suppliais Dieu de toute mon âme de me libérer. I said, God, I am in Ecuador as a missionary for you. Et j'ai dit à Dieu: «Je suis en Équateur, en tant que missionnaire pour toi. This be your will. Comment cela peut-il être ta volonté?» I was following where he led me. How could this be right? Je t'ai suivi dans ta volonté, j'ai accompli ce que tu me dis de faire et comment cela peut-il être juste? And when I remembered this quote Et lorsque je me suis rappelé de cette citation, over and over, je l'ai, répétée encore et encore I realized that I must surrender, et j'ai réalisé que je devais m'abandonner, that God knew this was going to happen and he permitted it. que Dieu savait que cela allait arriver et il l'a permis. All to Jesus I surrender. Donc, entre tes mains, j'abandonne tout avec, à toi Jésus. I broke down and in tears I said, God, if this is your will, please help me to be ready to die today. Et alors, je me suis, entièrement abandonné au Seigneur. Je me suis effondré en larmes et j'ai dit: «Seigneur, si telle est ta volonté, aide-moi s'il te plaît à être prêt à au pour à mourir aujourd'hui». I prayed for forgiveness of all my sins J'ai prié pour le pardon de tous mes péchés and I asked God to bring my children to salvation. et j'ai demandé à Dieu de conduire mes enfants au salut. I struggled, but I surrendered to God's plan for my life. J'ai lutté et je me suis abandonné au plan de Dieu pour ma vie. Sometimes God's plan is not what we think. Parfois, le plan de Dieu ne correspond pas à ce que nous imaginons. It may take us by surprise and we may think that God has abandoned us. Il peut nous prendre par surprise et nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous a abandonnés. But Jesus said, I will never leave you. Mais Jésus a dit: «Je ne vous abandonnerai jamais». We must believe what the Bible says, even when it looks bad and we don't like what is happening. Nous devons croire ce que dit la Bible, même lorsque la situation semble désespérée et que ce qui se passe ne nous plaît pas. Many sincere Christians have gone to prison simply because they were Christians. De nombreux chrétiens sincères ont été emprisonnés simplement parce qu'ils étaient chrétiens. This does not seem fair. Cela ne semble pas juste. Many Christians were in the concentration camps in World War II. De nombreux chrétiens ont été dans les camps de concentration pendant la Seconde Guerre mondiale. This does not seem right in our eyes, but God knows what is best, even when it looks wrong to us and even when we don't understand why. Cela ne nous semble pas juste, mais Dieu sait ce qui est le mieux, même lorsque cela nous paraît injuste et même lorsque nous ne comprenons pas pourquoi. So, living the Christian life is not easy. Donc, mener une vie chrétienne n'est pas une chose facile. God is preparing us for heaven. Dieu nous prépare pour le ciel. And to prepare us, we must have trials. Et pour nous préparer, nous devons traverser des épreuves. Can you trust God even when you're going through something very difficult? Pouvez-vous faire confiance à Dieu même lorsque vous traversez une épreuve très difficile, A horrible trial? une épreuve terrible? Your worst nightmare is happening to you, and you think that today you will die? Votre pire cauchemar est en train de se réaliser et vous pensez que vous allez mourir aujourd'hui? Can you surrender to God's will for your life? Pouvez-vous vous en remettre à la volonté de Dieu pour votre vie? God knows the number of our days. Dieu connaît le nombre de nos jours. He is the one who will decide when our last day on this earth is completed. C'est lui qui décidera quand notre dernier jour sur cette terre prendra fin. A time of trial such as never before in the history of this earth is coming. Une période d'épreuve sans précédent dans l'histoire de cette terre s'annonce. There will be people who will treat us very bad. Certaines personnes nous traiteront très mal. These people will be controlled by the devil and will have no compassion. Ces personnes seront sous l'emprise du diable et n'auront aucune compassion. They will delight to cause us pain. Elles prendront plaisir à nous faire souffrir. Can we look that person in the eye and say, I love you and God loves you? Serons-nous capables de regarder ces personnes dans les yeux et de leur dire: «Je t'aime et Dieu t'aime»? Richard Wurmbrand did this. Richard Rembrandt a fait cela. He was in prison in Romania simply because he preached the gospel. Il a été emprisonné en Roumanie simplement parce qu'il avait prêché l'évangile. He was mercilessly beaten day after day. Il a été battu sans pitié jour après jour.
After each beating, he would look his persecutor in the eye and say, I love you and God loves you. Après chaque passage à tabac, il regardait son bourreau droit dans les yeux et lui disait, je t'aime et Dieu t'aime. Could you do that? Seriez-vous capable de faire cela? We must do that. Nous devons le faire. We must love our enemies. Nous devons aimer nos ennemis. We need to put all our trials into perspective. Nous devons relativiser toutes nos épreuves. Our trials range from small to huge. Nos épreuves vont de la plus petite à la plus grande. I don't like when people speak bad about me. Je n'aime pas lorsque les gens parlent mal de moi. No one likes that. Personne n'aime la médisance. This is a small trial. Mais c'est une petite épreuve. What will happen when people are beating you and want to kill you? Alors, que va-t-il se passer lorsque les gens vont vous frapper et voudront vous tuer? We must understand that Jesus suffered and overcame everything, and we must overcome too. Nous devons nous rappeler que Jésus a souffert et qu'il a remporté la victoire et a souffert en toutes circonstances. Et nous devons aussi triompher comme il a triomphé. And this is the small trials and the huge trials. Et voilà des petites comme des grandes épreuves. In the back seat of my car during the kidnapping, Sur la banquette arrière de ma voiture pendant mon kidnapping, I heard God say inside my head, j'ai entendu Dieu me dire dans ma tête, forgive them. pardonne-leur. And so I did. Et donc, c'est ce que j'ai fait. I said, Father, forgive them, for they don't know what they're doing. Père, pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font. Just like Jesus said on the way to Calvary to die on the cross. Tout comme ce que Jésus a fait sur le chemin qui l'emmenait au calvaire pour mourir sur la croix. A while later, that little voice said, love them. That little boy? The little voice of, Ah oui, oui. Et cette petite voix m'a dit, aime-les. I said to God, I can't love them. Et j'ai dit à Dieu, je ne peux pas les aimer. I have no love in my heart for them. J'ai aucun amour dans mon cœur pour eux. They were very mean. Ils sont très méchants. They continued yelling horrible things. Ils n'arrêtent pas de crier des horreurs. They said they were going to kill me and rape me and abuse me. Ils m'ont dit qu'ils allaient me tuer, me violer et me maltraiter. But I finally said, Lord, I don't have any love in my heart to give them. Et j'ai dit au Seigneur, je n'ai pas d'amour dans mon cœur à leur donner. But if you will give me love for them, I am willing to love them. Mais si tu me donnes de l'amour pour eux, à ce moment-là, je pourrais les aimer. God did place love in my heart. Dieu a alors placé de l'amour dans mon cœur. God got me through that trial. C'est Dieu qui m'a aidé à surmonter cette épreuve. I obviously didn't die that day. Bien évidemment, je ne suis pas morte ce jour-là. It was a horrible trial, but I'm so glad I had that experience. C'était une épreuve terrible, mais je suis véritablement heureuse d'avoir expérimenté cela. I learned that when no one else in the world knows where I am, and I have only God, that He is enough. J'ai appris que lorsque personne d'autre au monde ne sait où je suis, eh bien, Dieu est tout ce qu'il me reste et cela me suffit. In verse 3, we see, He leadeth me in paths of righteousness for His name's sake. Au verset 3, il restaure mon âme, il me conduit pour l'amour de son nom par des sentiers unis. God doesn't just comfort us, He guides us into right living. Dieu ne fait pas que nous réconforter, il nous guide dans une vie juste. So not for our glory, but for His name's sake, Non pas pour sa gloire, mais pour son nom. we are on this earth to defend God's character before the universe. Nous sommes dans ce monde pour défendre le caractère de Dieu devant cet univers. We must go through trial and hardships to defend God's character. Nous devons passer par des difficultés et des épreuves pour défendre le caractère de Dieu. Each time we gain victory over sin, we glorify God. Chaque fois que nous remportons la victoire sur le péché, nous glorifions Dieu. And we show to the universe that God is true and just and righteous. Et nous montrons à l'univers que Dieu est vrai, juste, right, true and righteous, est vrai, juste et équitable. We show that victory in this dark world is possible through Christ. Nous montrons que la victoire dans ce monde est possible par Christ.
It says in the Mount of Blessings, Il est dit dans l'ouvrage les Heureux ceux qui, through trials and persecution, the glory, character of God is revealed in his chosen ones. par les épreuves et la persécution, la gloire et le caractère de Dieu sont révélés à ses élus. In verse 4, Au verset 4 du psaume 23, it says, Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. même quand je marcherai dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi, ton bâton et ta houlette, et ce sont eux qui me consolent. This is one of the most powerful verses. Cela est l'un des versets les plus puissants. It says, I will fear no evil. Il est dit que je ne craindrai aucun mal, For thou art with me. car tu es avec moi. Fear not is a choice. Ne pas craindre, ne pas avoir peur, c'est un choix. The Bible says, Fear not over 100 times. La Bible dit ne crains pas, la Bible dit ne crains pas, et ce plus de 100 fois. We must choose to fear not. Nous devons choisir de ne pas craindre. And instead of fear, we choose to look at Jesus and trust the Et shepherd. au lieu de choisir la peur, nous devons nous tourner nos regards vers Jésus et faire confiance au berger. In the car, being kidnapped. Dans la voiture de mon kidnapping, When I surrendered to God's will for me, lorsque fear left. me suis abandonné à Dieu, eh bien, la peur m'a alors délaissé. It did return when I looked at the circumstances, Elle est revenue lorsque j'ai pris conscience de la situation, as when Peter walked on the water and he took his eyes off Jesus. tout comme lorsque Pierre est sorti, a marché sur l'eau et a détourné son regard de Jésus. It was like a faith and fear roller coaster. C'était comme des montagnes russes entre la foi et la peur. I was in faith, and then, as I considered my situation, I would sink into fear. J'étais dans la foi et puis après, lorsque je considérais la situation, je replongeais dans la peur. But we must keep our eyes on Jesus. Mais nous devons avoir nos regards tournés et rivés sur Jésus. Notice that we walk through the valley, we don't stay there. Notez qu'il est dit que nous marchons par la vallée de l'ombre de la mort. Nous n'y restons pas. Our confidence is not in ourselves, but in his presence. Notre confiance n'est pas en nous-mêmes, mais en sa présence. Ellen White reminds us in Desire of Ages, Ellen White nous rappelle dans l'ouvrage Jésus-Christ, through all our trials, we have a never failing helper. dans toutes nos épreuves, nous avons un assistant qui ne nous fait jamais défaut. He does not leave us alone to struggle with temptation, Il ne nous laisse pas seuls à lutter contre la tentation, to battle with evil, à combattre le mal, and to be finally crushed with burdens and sorrows. pour être enfin écrasé par les soucis et les douleurs. Though now he is hidden from mortal sight, Bien qu'il reste caché aux yeux des mortels, the ear of faith can hear his voice saying, Fear not, I am with you. sa voix pénètre en nous par l'oreille de la foi, disant, sois sans crainte, je suis le vivant. We are comforted with the rod and the staff. Nous sommes, eh bien, consolés par son bâton et sa houlette. These are tools of the shepherd. Ce sont des outils du berger. The rod protects from danger, Le bâton protège du danger and the staff guides and rescues. et sa houlette guide et secourt. In verse 5, it says, Thou prepares a table before me in the presence of mine enemies. Le verset 5 dit, tu dresses la table devant moi à la vue de ceux qui me serrent. Mhm. For the shepherd, a table is a flat, high land. Pour un berger, une table, c'est un plateau, Mhm. un plateau de terre, en fait. The shepherd goes to prepare the grazing area. Le berger, il va pour préparer l'endroit où ils vont manger. Ah, ok. Il va pour préparer le pâturage, Dangerous predators are abundant. là où les prédateurs dangereux sont abondants. The shepherd stays with the sheep to protect them and make sure there are no poisonous weeds.
Il reste auprès des moutons pour les protéger et s'assure qu'il n'y a pas d'herbe toxique. The shepherd makes sure that the water is abundant and digs pools of still water for the sheep. Il veille à ce qu'il y ait de l'eau en abondance et creuse des mares d'eau calme pour les brebis. And the shepherd treats the sheep for insects, ticks, and fleas and flies. Et il traite les moutons contre les insectes, les tiques, les puces et les mouches. In verse 5, we see, Thou anointest my head with oil. Au verset 5, on poursuit en nous disant, tu as oint ma tête d'huile. This oil is a special blend the shepherd makes to protect the sheep from poisonous insects and parasites. Cette huile est un mélange spécial concocté par le berger afin de protéger les brebis contre les insectes et les parasites. In verse 5, it says, My cup runneth over. Puis le verset 5 termine en disant, et ma coupe déborde. This is abundance, Cela signifie l'abondance. not just survival. Ce n'est pas de la survie. God gives more than enough. Dieu donne plus que ce qu'il ne faut. God gives grace, peace, and joy. Dieu donne la grâce, la paix et la joie. In verse 6, it says, Au verset 6, il est dit, Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. quoi qu'il en soit, les biens et la gratuité m'accompagneront tous les jours de ma vie. Surely, after all we've been through with the shepherd, we are assured that his goodness and mercy will continue to follow us throughout this life. Après tous, nous avons l'assurance que après tout ce que nous avons traversé avec aux côtés du berger, eh bien, que sa bonté et sa miséricorde continueront à nous accompagner tout au long de cette vie. This is a promise for your entire life. C'est une promesse pour toute votre vie. God's goodness and mercy follows us. La bonté et la miséricorde de Dieu nous accompagnent. God is goodness and mercy, and he is our shepherd as long as we follow the shepherd. Dieu est bonté et miséricorde. Il est notre berger et tant que nous suivons ce berger et que nous nous abandonnerons à son plan pour nous, sa bonté et sa miséricorde ne nous quitteront pas. Surrender to his plan for us, his goodness and mercy will not leave us. Oui, sa bonté et sa miséricorde ne nous abandonneront pas tant que nous nous abandonnons à son plan. And it ends with the greatest hope and the blessed hope. Et il se termine avec la plus grande espérance. Oui. And it says, I will dwell in the house of the Lord forever. Et mon habitation sera dans la maison de l'Éternel pour longtemps. If the Lord is your shepherd, you are never alone, Si l'Éternel est votre berger, vous n'êtes jamais seul, without care, jamais sans soin, without a future. jamais sans futur. Rooted in surrender to God, Étant enraciné dans l'abandon à Dieu, Jesus didn't come to just improve our lives, he came to be our lives. Jésus n'est pas venu améliorer notre vie, il est venu être notre vie. Let us trust our shepherd Faisons confiance à notre berger and let us follow him wherever he leads. et suivons-le, quel que soit l'endroit où il nous conduise. Let us surrender all to Euh, the good shepherd. Abandonnons tout et abandonnons-nous au bon berger Let's pray. et prions. Precious Heavenly Father, Précieux Père Céleste, thank you for being our shepherd, merci d'être notre berger. knowing us so well, Merci de nous connaître si bien. providing for all of our needs, Merci de pourvoir à tous nos besoins helping us through all the trials. et à nous aider à travers nos épreuves. Thank you for the trials. Merci pour les épreuves. Thank you for helping us to grow spiritually, Merci de nous aider à croître spirituellement. to be with you in heaven, Nous voulons être avec toi au ciel. to represent you well here on this earth. Nous voulons te représenter convenablement ici-bas sur terre. Thank you, Father. Nous te remercions, Père. It's you today. Et nous te remercions aujourd'hui. And we pray these things in Jesus' name. Et nous t'avons prié ainsi au nom de Jésus. Amen.
Merci d'avoir écouté cette présentation. Si vous souhaitez prendre part à la mission que Jésus-Christ confia à notre Église, contactez-nous via les coordonnées présentes sur la page à propos de notre chaîne YouTube à ASJH 1889 France@gmail.com ou via notre page Facebook @ASJH 1889 de France.